Мен бодаарымга бо мыйыс болгаштың сөөктер-биле ажылдарны база чазап чонуп турар мен мыйыстан база. Ол болза буур мыйызы, сыын мыйызы, хүлбүс мыйызы, бода малдың база кажыктары, шээр малдың база кажыктары, кажыктарын база бо мындыг ам брелоктар, база чыдар ындыг скиф-аъттар. Мен база 2007 чылда Санкт-Петербургтуң күрүнениң технология болгаш дизайн университединге база өөренип тургаштың база аңаа сонуургалым оттуп, бо сөөк мыйыстан база ындыг ынчалдыр чазаар болза, эки солун, солун чүве-дир деп чүвени база билип алгаштың база ынчалдыр сонуургалым база ынчан оттуп кээп, ону база ынчалдыр 2007 чылда ынчалдыр чазап эгелээн кижи. Ынчан база өөренип турган үемде база Санкт-Петербургка бистиң Желтоухов Юрий Петрович деп турар, ам база бистиң аравыста чок, ол башкывыстың база мастерскаязынга база ынаар чоруп турган, аңаа чедип өөренип. Амга чедир болза башкымның ол өөредип каан технологияларын, мыйысты канчалдыр үзүн үндүрер, оон канчалдыр агартыптарын, оон бээр эки кылдыр ынчалдыр тайылбырлап берген турган. Оозун мыйысты база чүгле ак кылдыр эвес, оозун чии өңнүг кылдыр база, бо бойдустуң база үнүштери, ыяштарының база, дыттың база чөрээзинден база хайындырып турдум. Оозун согуна картып-ла хайындырыптым база, саргарып, мынча кызып бээр база солун боор чүве. Чүгле ак кылдыр эвес, ынчалдыр база. Ягынан мыйысты канчал, сөөктү канчалдыр база үзүн үндүрерде база хайындырар, бода малдың база чилиглиг сөөгүн база, ону база сөөк чонар-улустарның дылында база севка дээр, севка. Ол севканы база улуг ындыг пашка база суг кудуп алгаштың база ону хайындырар, үзүн үндүр. Баштай шупту эъдин шылып каапкаш, сөөгүнден аштап каапкаштың, сиирлерин шуптузун аштап, шырыңмаларын шуптузун аштап арыглааштың база иштинде чилиин ужулгаш, ону ам хайындыргаштың. Элээн кажы-даа хайындырып кээр-ле. Үш-дөрт-даа ол ындыг хайындырып кээр, ол үзү үнгүже чедир, ооң соонда база перекиське база агартыр суп каар. Бир хондур, ийи хондур суп каарга база ынчан агарып кээр болуп турар. Бо кажыктарны ынчалдыр хайындырып турдум. База кажы-даа хайындырып тургаштың, суун солуп тургаш, улуг бода мал кажыктарын, чии бо шээр малдың кажыктарын база ынчалдыр база суун солуп, ооң сөөлүнде база перекисче база ындыг 3 литрге база ынаар куткаштың база, ынаар бир октап каарга база, оон бир хонук, ийи хонук эрткен соонда уштуп кээрге, агара берген боор чорду. Согуна картынга хайындырыптар-дыр дээштиң, кезек ындыг мыйыстарны согуна картынга хайындырып чарлап тур. Ам бо болза дыт чөрээзинде хайындырып каан. Бо бода малдың кажыгында болза, ам чии камгалал-даа болур, бо машинага ызыртыр болза, чок болза, ынчалдыр маа дошкава кылааштың болза, азып ап болур. Чок болза, маа подставка кылгаштың болза, ынчалдыр салып ап болур машинага, машинага камгалал болур. Бо игил, ийе, бо анаа суй-белек болур, сувенир. Материалы болза, база тош мыйызы, буур, аът кудуруу болуп турар, хылдары. Ам бо корпузунда база бо аъттың сөөлгү аът бажы чазап каан мен. Шуут шын аът бажын ынчалдыр салып алгаштың, база ынчалдыр мынчаан аңдара, мынчаан салып тургаштың, ол бо талазын мынчаан салып тургаштың база чазап тур дийин. Ам орустап база натурадан салып алгаштың, ынчалдыр мыйысты салып алгаштың. Мына чүгле бо хемчээлин бичииледип каан. Ооң мурнунда база бо сөөк чонар-ла мөөрей делгелгелерге база «Сказ на бивне мамонта» деп турар. База, ол база 2019 чылда Якутск хоорайга. Ынчан Тывадан ийи ус-шевер чораан бис, ол база Салчак Эккер-оол-биле мен кады чораан мен. Ынчан база Салчак Эккер-оол харын анималистика номинациязынга үш дугаар чер алган. Мен аңаа доклад кылып турган мен. «Косторезное искусство Тувы» деп база темага база түңнелинде база эң эки презентация деп база презентацияны база ынчан үнелээнге база улуг йөрээн улус бис. Бо база ол-ла мөөрей делгелге болуп турар, ол база 2022 чылда. Бо удаада база Санчыт-оол Өлчей-биле элээн чораан бис бо мөөрейже. Мында база бо база шупту баштап чоруур сөөк чонар чонукчуларның база аттарын бо мында салгылап каан. «Душа Севера» деп бир конкурсче база мында чагыг киирген мен, чагыгны база киирерде база, ында база сорулгазында база тырттыргаш, чуруктарын тырттыргаш чоруттуруп турган. Мен оларны база тырттыргаш чоруткан турган мен. Оон соонда мурнап баарымда ындыг чалалга келген. Силер ол шилилге чаданы эрте берген силер, байыр чедирип тур бис деп база ындыг. Мында база 50 Новый Уренгойнуң, бо делгелге мөөрей база Новый Уренгойнуң 50 чылдаанынга тураскааткан база ындыг мөөрей болуп турар. Ынчангаштың база бо эрттирип турар эрттирикчилер база Новый Уренгойнуң 50 чылдаанынга тураскааткан болганында база ынчангаштың 50 мастер чыыптар кылдыр ындыг улуг ындыг хемчээлин база бо эрттирикчилер ынчаар улгаттырыпкан болуп турар. Тематиказында ындыг үш темалыг болду. «Человек и Арктика», «Вдохновлённые Севером». Ана мынам бо Тывадан чоруп турар болганда, Тывадан база дөмей-ле север бистиң бээрге, северниң чүнү кирип турар дээрге-ле, база ам сыын, иви суглар ам север кылдыр. Колдуунда ол мен ам дуу ол кожуундан келген болгаштың база ам мээң ам чоок тема ол болур-ла-дыр. Чүгле ам иви сыынны кылып кылыр бе деп ындыг үзел-бодалдыг. Тоора-Хемде база Өлчей Удазын аттыг база бичии уругларның база чогаадылга уран төвүнүң база немелде өөредилге башкызы кылдыр база ында ажылдап турган. Ында база ам чүгле ам ыяшты база өрттедип болгаштың база ындыг хирээлеп база лобзик-биле. Выпиливание, выжигание и резьба по дереву дээр. Ам бодум Каа-Хем кожууннуң Суг-Бажы суурга төрүттүнген мен, малчын өг-бүлеге. Бичиимден тура чогум уран чурулгага сонуургалым улуг турган. Шеверлер бо сөөктү сайзырадып көвүдээр база Тывага ол дыка эки болду. Мастерская чугула херек болу бээр, ооң соонда аңаа бо оборудование, бо бормашина, инструментилер херек болу бээр, ооң соонда материал херек болу бээр. Ол үш чүүл бар болза-ла, ожуктуң үш дажы ышкажыл. Ожуктуң үш дажы, бир дажы чокта кандыг баш шайлы бээр. Ам бистиң таварылгавыста база ам Ол үш даштың бирээзин ап каарга, ажыл туруптар, инструментилер чок болза, ол ус-шевер кижи чүң-биле ажылдаптарыл? Оон соонда бо материал, мыйыс, даш, ыяш, кеш чок болза, база ажыл туруптар. Кандыг-даа ус-шевер кижиниң үш дажы турар. Помещение, мастерская чокта база кеш ийин. База ажыл кылдынмас. Ол ожуктуң үш дажы, ол ынчангаштың ол от дээрге-ле ол ус-шевер кижиниң база ындыг изиг күзели боор. Оон соонда ол изиг күзел кылгаштың, хайынгаштың, ам бистер база кандыг, ам ажыл кылдынып турар, процесс чоруп турар, база ажыл хайнып турар дээр чүве. Работа кипит. Ам оон соонда оон ындыг амданныг, ындыг чаагай, ындыг мына-ла алыксанчыг, тудуксанчыг, ындыг чараш, ындыг ажылдар үнер ужурлуг. Ол.